Dah, di sini Teteh. Oh, lah pulang, Teteh. Ciek, ambo pulang dulu sembarang ni, dia mawar. Oh, lah pulang, Cik. Kalera dia. Wah, si, weh, ladeh ang kata dia ni. Ado nan payah jo pigiang awak, macam ciek lah jo pigiang. Kumuah ado deh. Dari ma ka kama lai ko? Kan pulang lah, Tek, ah. Pulang di anu di mah. Kan lah, tasasak lah. Aduh, alah. Ya, elok lah, Tek, wah. Dah, dah, dah. Tek jo Tek Imar mah siko. Dari ma wan ko? Ya, udah tasasak. Mar. Oh, Mar. Ah, di kawan rumah dia. Woi, ciek lah nyo, woi. Tapi duo surang tu si Mar lah tibo dah. Ah, manonggak mari, ciek lah nyo, woi, ciek lah nyo. Woi, ciek lah nyo. Alah, ya, sanang ati den tu. Bok lah baru den keh dan nak den. Lah merah lah nan katuju den lah. Deh, ajo deh den lah eh. Anak den lah pulang mambok jilbab ah. Sabana rancak jilbab diagiahan kok den lah. Kacau nak do baa caro den ka bakacau tu. Cinan bana den jo jilbab tu. Sabana lah cinan, ondeh-ondeh sabana katuju. Sanang ati den sia. Oh, jilbab kan banyak dibali dek anak den tu. Cubo ijui den sarakahan ciek eh. Anak baru lu jilbab paja tu. Jilbab tu lahak, busuak tu bantuak eh. Tu kawan den tu. Rancak tu. Eh, agiah abih ah. Tiang, ciek, tiang banyak lah kumuah. Dari indak aia di banda ko lah, ado lah, barasiah aia banda tu. Aia abih mambuang ado karak. Dari banda tu. Eh, manga kau, Mar? Manga nampak dek kau? Sanang ati nah kau, Mar. Yo, sanang ati den, den lagi baliak. Ya, kau. Dek anak den jilbab. Ya, warna apik kau, yo. Yo, warna nan katuju cinan bana den warna ko dek kau, Mar. Samo dek kau jilbab kau bakulabu, ah, jilbab. Ado kau agiah di bawah tu. Ado untuak kau tu mah. Ka kama kau ko? Den dek aia tu, nah, nanti piang kau, jadi nak sangaik aia abih karak rumah tu. Aia tu kau bayia, kau dah mati ni dugang aia kau tu, kau nak mau bayia aia tu. Alah kau ni bayia, bayia kau ko. Inggah lah kau sekolah dan ado jilbab untuak kau ciek den agiah kau jilbab. Yalah. Ai, tu mau garik kau, ha? Kau nak mau bayia sagan, bayia aia kau tu, yo, model tu, duit kau, nyapuik-nyapuik aia kau. Sihir kau. Kau bagai kau. Tantu di kau di ma den bali jilbab. Di ma kau bali anak jilbab ni kau? Di ma bali anak kau? Di Balaskai, tampek Dina Hijab, tahu kau? Kakek lama tu. Tu mah di muko kedai ayam potong tu. Oh. Banyak macam sinan di kau, rancak, dasar rancak. Tu caliak. Eh, ado nan murah, ado nan maha. Ko nan kau agak ni, wah, warna kuniang, kulabu, anu, warna kuniang, wah. Rancak agiah je ko. Cocok den makai ko. Cubolah dulu. Rancak ko jilbab den agiah ko, jan kau pakai jilbab kulabu tu yo lai. Eh, den ambiak aia den ko tibo rumah den bakaco tu. Kau pailah ka Balaskai tu, nampak dek kau merek itu Dina Hijab minus nan tu. Ah, di, di, di. Banyak ado nan murah, ado nan maha, bavariasi jilbab sinan tu dek kau. Banyak agi warna tu, yo? Iyo. Rancak lah, pahan rancak kau. Kampuang bana kau. Yo, baa den ko jilbab den tabali den. Pakai asuah lah den. Ha? Tidak kau den pacik kau ke? Kumuah lai. Ya Allah, kau benda bersyukur, kau dah urang, den agiah lai kau jilbab tu mah. Tidak kau ni, kumuah jilbab baru deh. Asuah pun guno den ambiak lado dek kau. Tapi kaya ah kau. Ado asuah ciek lai, ah. Ado asuah tau mah den kau dah guno tu. Bana. Ado kau guno asuah, ado kau jilbab lah deh mah. Ya, den cubo jilbab rumah eh. Imaik lah kau badan lah, den pai lah. Eh, alah, kayang kau, Pak Deden. Iji kalera kau, ya. Badan agiah jilbab, asuah mintak baru lai. Eh, elok bana si Maria dah agiah den jilbab baru ah. Warna e na katuju bana den. Asuah mintak e payah lo tu. Ah, tu doh. Cubo rumah ko dicuboan. Dia bakaco. Cubo dulu lah. Diambiak aia lah, lo awak siap mandi pakai jilbab ko lah. Jilbab baru. Nan katuju nah warna e den nah. Kareh sih ah. Ah. Alah, kalua. Sanang baliak ni nak. Ah, ka baruah lai. Sanang paruik. Lapeh, kalua sadolah yang diisi tadi. Iyo, cak je. Suah lendeh ko tu, ah. Barasiah je, ah. Ai, basah jilbab den, kaha den ko. Ah. Ih, ai, ko. Jan madu dateh, urang dah kalai, ah, urang. Wah, sapiang tu, wah, ini dia. Eh. Awak apa, urang? Ah, ai, tulis dia nama ko. Doakan masa piang dia nama ko. Wah, ini keren. Wah, ini semua ambiak doa ini. Ya, gitu. Ada dia tahu, urang ada cari dateh. Wah, urang. Mati kanainya. Berapa je? Jangan mati dateh dengan. Nah, Tek. Itu ada yang dia wan, eh, kan. Kalau dateh, kan dia cari dateh. Tu ai, wah, iya. Sini apa? Ada yang gagal, dia ada yang piang, piang ada nak buah. Bawa lah pulang tu, Tek. Iya, bawa pulang dulu sembarang dia mau. Bawa lah pulang, Cik. Kalera dia. Wah, sih. Kurang ajar, Wan, Pak, tu. Urang di siko ambiak izin untuak masukkan, untuak sapiang. Untuak batanak nasi. Bia je lah tacik, dateh kan ado kan lah, panyakik samo, lapoh lah dalam taubah dia, Pak. Nah, mungkin ciek tu lah, den bawa pulang, nak ado kan lah, nak taratik, Pak. Den kawan tuo mah, dia kata, Pak. Namo taubah, ah, di Wan ni. Nah, mangkabala, di kampuang pun, eh. Nak baubah panganai. Ah, ciek den bawa pulang balak dia ni. Rami, ah. Wah, awak lah gadang-gadang bisuak ko. Oh, muah dijua bisuak lai ko. Urang karajo, makan lauak, ado agiah lai. Pulang tu nan muah dah. Emang urang lapiah, urang karajo, makan lauak, ado agiah lai. Ado isi lauak nan lai ko. Tiang ado dalam abih lauak ningga den. Gadang tu. Dalam ni. Di tarang ni ko. Udah abih dia mambarang siang hari. Lah imbau untuak upah ka urang, ka rumah urang, urang ni narang ni. Ayo lah imbau lah. Lauak lah, lah dalam ni, hati tu. Ya, tu mah. Urang ni madiang lah, lauak tu urang. Hai, lah kumuah lah. Dia lah siap mandi. Barasiah lah tampek ni ko. Bisuak ko guno mek ko lah. Ini lah kita entah lah. Iya, kau guno plastik dia. Oi, oi, lapo? Eh, Tek. Eh, mang ko. Kau ada bagian kalau buat tadi, Bos. Banyak isi lauak ang. Ada di tabek tu, banyak lah. Ada kalue, ada nila, ada. Oh. Ada bimbo lu untuk, eh. Tarang ni. Baa kato nang mancaliak den? Balain lah tu, Tek, balain lagi tu, ya. Yo lah jaleh den anu ma anak den pulang dia, anak den pulang mambuek jilbab tu, gunjuik tu, eh. Mangga-mangga, banyak lah tu. Dibalian eh, urang je tak tantu, den sia nan balian eh, den kok tahu den urang nan balian den jadi kan minantu den sabanyak bana den balian eh dia ah. Bana eh. Kan calon minantu detek ke mana? Iyo, den agiah ijuih ciek baru jilbab kulabu tu lakek ni buek sangat bana bantuak kerja tu. Alah, baru eh, bawa eh. Iya, hari yang nak pergi dia rumah. Iya. Dari ma ka kama lai ko? Kan pulang lah, Tek, ah. Pulang di anu di mah. Kan lah, tasasak. Aduh. Ah, lah, lo lah, Tek, wah. Lah, dah, dah. Tek juga, jo, Tek Imar. Manga siko? Dari ma wan ko? Ah, tasasak. Ini kaja. Manga di situ? Hah? Manga di situ? Ciri dia kena bawa pulang. Kalau ya, kah gaek tu, Pak, kah itu. Manga siko? Kau ada nak tidak? Dek manggaya ni. Ah, tu agak lain lagi dek, gambar ini kok. Baru aja bak nampak dek. Oh, aduh, lu ketek. Dek, aduh, lu ketek. Hah? Dek, lamo lah itu. Anu tadi dia ngecek ini dari mana gitu. Dia bantu tentang. Lamo kakak nak. Yo, rak, pindah ada, ada. Wah, mamalian jilbab anak eh, kabai. Wah, iko, iko yang dipakai ya. Hah? Anak eh ko. Iya. Eh, induak eh ko. Wah, lah kena cucu lah. Iya. Wah, lah tantu dah, den anak den tantu dah. Wah, den nak tantu urang dah, den lambuik urang lah. Wah, kau den lambuik epek, ado nak nama mangar eh. Induak eh tantu dia anak eh, lu bawa anak eh. Ah, urang tu ya, kecek gaek didik. Lah, iya, lah di karajo ni di Uban. Indak Ijui tadi parangai ni tu. Kucing, bana parangai mambalak tu. Bah, Ijui. Banyak, banyak kan dia. Ya, ya, gaek tu. Mungkang-mungkang ni. Dia tu. Sialan parangai ni budiak tu. Sialan parangai. Ya, apo mangawan? Ati ni duduak di iya si Jui. Apo ngai Jui? Wang, jadi ni bau. Wang, wang celai. Wang dan Ado ndak ang ragoi deh, jelai, ah, si Sarai tu anak den dah tahu dia. Yo, anak den mah tantu deh. Kalau dibalian mah. Mukasih, tek lah balian jibak, mukasih, tek kau bangih, tek ka den. Iyo. Ancik den mukasih ka ang mah. Ado ndak tantu sia tukang balian deh. Mah den balian deh. Wah, udah lapuah tu balian tu, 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 Sarai. Udah lapuah banyak proyek. Ado proyek ni gadang tanggo mah, balian tu, kiro Sarai tu. Ayo leh. Iyo, dek. Proyek, proyek. Ini tagadai luang tu lah, sinan tu. Ando ado pitih banyak. Eh, apo, apo, apo? Ah. Iyo, teh. Malu. Ojek ndak nampak doh, kama ka pai. Baru niang hantar tu. Pinggang. Ah. Ado ojek lalu deh. Ma kami dino jalan. Oi, yo, kama? Kamudiak, ah, waya. Antar ni kapala ka sinan, antar dah ni. Kama? Kapala mudiak. Wah, kapala kambia, jauah kapala kambia. Jauah nak. Indak dakeknyo. Eh, bagaung kuek. Apa tu ya? Kecil ya? Kau letih sini, ha. Ada lo. 20.000 lah. 15.000 lah, deh. Dia pitih hilang lah. Belok, Wan. Abang ni udah apa kau je, bukan sana. Abang nak tengok. Kayu masak, kayu nak tu lah, Bang. Rancak-rancak kayu siko, ah. Buah mangga rancak-rancak siko. Wayai, ladiang den lupo lah, Bang. Asa lai. Kumpua lah, Bang. Ah, den tu. Cak kumpua kayu tu. Dia ka kolam, ya. Banyak rancak kayu siko lah. Nah, tu urang kunci kayu siko. Hujan, ah. Hujan jua ya, hujan. Wah. Hujan, ah. Wah lah. Baik, kan? Di ma kau taduah buai, ya? Kau taduah, ah. Kau gaji, ah. Kasih, buai. Yo. Eh, mahal, kai. Eh, manga kau di kai kapala den, oi. Kayu jam mahal. Oi. Baa kau babanuk kapala den? Eh. Deh, bilo pulang, deh. Dewa saus ini, weh. Alah, deh. Ado ni, bilo pulang. Matang lah bagi ada kau dulu, baa. Baa kau, baa kau bilang namo tasak ya. Mati dia mati juga ada kalau Innalillahi wa inna ilaihi raji'un, Dek. Wah, mati dia betul kau mah. Ayo rumah ni, Dek. Bilo mati, eh? Entah, sayang kecil. Sayang kecil, eh? Iyo. Kau ni ado pambalian, udah kau. Apo nan ado kau pambali dia? Manga kau pulang ke? Kau macam palak dia ni. Manga dia kata dia kalau tu. Anak-anak dia masih banyak nanti. Oh, dia payah dia kau. Rumah ya lah, macam lah satu. Walau tu. Kau kan bia tanah laki ni banyak deh kau. Oh. Pulai tek dulu kau. Iyo, kalau macam minta lah, kayu dengan kau ambiak kayu palak deh kau. Yo, dah minta kau tukang gaek, dah dompak tu, cek dah dompak roti minta, dompak den. Ambiak lah sabanyak itu, nah, jangan sampai ambiak itu lah kau lai. Ah, tu kato nak dah ambiak lah tu, ni, ni, ni. Ambiak kau ambiak samo kau je nak. Entah lah. Ambiak. Ma, ado nan ambiak tek, marang, tek. Ma, kaba, ujan ai, ya. Ma, bangah lima kepek bangah lah, Pak. Iya. Anak Timari? Lai, ni si Mar tu. Iyo, lai duit ya. Lai duit yang Pak Aden, ada kama apa aja. Tangkek je laki dia. Eh, semua yang pulai tek tu. Mana teman bola ni kau ni? Itu sanu kau. Masih aku. Itu dari lima. Jangan lalu tadi baduo tu. Suruh samo Ijui tu, tapi surang aja dia. Dia cantik lah, kumpul lah. Suruh samo Ijui dulu. Enak kayaknya jilbab baru dah dia lagi patang ni. Ini siapa jago? Lah, siko lah. Iyo, nak, lapik bana lagi, nak. Entah lah, apo ujan aku lagi ni, dia ujan lagi tu. Iyo, ado, ado, jatah ujan. Jarang ujan dia ni. Alah, di kampuang ni kok ujan bana tu. Anak saya lupa laki kau. Iyo, baa tapi mesti jadi. Ya, anu bukan si ada kau ti. Tapi bana, eh. Nah, tantu je lah, antah nan, eh. Iyo, mantiak sangaik. Siapa ada kau? Nah, nak coba, eh, dulu, deh. Antu ni, kalau manangah, anu kini, abuah angku pun lah tantu lah. Kaki lah sakik sangaik. Ado di kau lah, kamu lah kau nyapu lah, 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 bunga kau bagai lah, bunga apa, awak lah, bunga apa, ah. Ado nak paniang, kau tahan kau paniang. Ya, paniang, paniang. Yo, daun anu kencak lah. Oi. Ah, Cek. Kau kira, Joy. Emang ah, kau. Siko sia ko? Siko kan. Itu mah, itu si Mar, mana kau? Anak dia. Iyo, anak kau anak inyo. Sia, tuan. Iko mah, anu, Tek Nun. Ado rumah nan dari bawah lah, lah kuat rumah ni kalau tok den, dari tadi kat kana tu kau. Dia bila pulang, eh? Itu mah tadi pulang lo. Patang pulang, cuma tidak palak tadi, pokok jo, di sana, Pak, di. Wah, dia main kayu tadi. Dah mati laki ya, tang. Ayo, itu mati. Yo, mati ni kampuang, kalau mamang masuk tadi. Malamang deh kau. Rantau lah takana aden itu, kampuang ka malamang takana aden lai. Dia di rumah, ka rumah aja lah, itu mati, kau ada ngajung lamang kau mah. Mati laki kau, siapa lamang di kampuang kau? Awak-awak aja mah. Wah, ka malamang aden lai. Kau pulang takana aden malamang. Ya, awak malamang, siapa awak malamang? Nan tu. Siapa itu? Kau ka ma kau duo kau, kalau kek jibak baru kau dah dagah kau batang tu. Iyo, encak jibak kau dia ni. Encak kau. Jadi, mana ni kau? Encak kau. Ada lagi kau jibak, tapi, kena dia. Lakek lah jibak kau, kalau kena lah jibak kau, kau roman kau. Dah, tu, Kak. Kena dia kau, tapi, dijual lah rumah dia, tu, nyo. Ada beli dah, dia kata. Ado macam ubek ni, kau bisa ambiak ubek dia, daun anu ko. Ah, kalau punyo kau punyo ko. Yo lah. Daun basikan ko untuak ubek anu ko, panik ni kau. Ah, bisa tahu aja dia ni. Daun kemuhi. Daun kemuhi ko. Ambiak lah kecil lah. Di, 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 di. Baru banyak deh kau ni. Daun sini ah. Oh, Mar, minta deh daun sini. Itu kaki, itu kaki. Kok ayo ni lah, lawan tu, lah. Apa yang ada ko? Dia kan ada jadi kau. Bapak pandai. Pandai kau ambiak lelok, kau jatuah beko. Iyo, lelok kau ambiak, eh. Ada, dia ambiak sekali deh. Ambiak, ambiak lah. Ambiak sampai sana, ambiak lah, igang lah. Ni lah. Apa? Ya. Tapi anu ko. Ah, yo, yo. Ini pinggang ni kau. Bisa senang ya kau. Alhamdulillah lah, ada jatah tu, nampak ni, ada kau bekerja banyak. Jatuah itu tadi, mati. Dek, sakik den jalan deh, pinggang deh. Manga kau juo, anak kau ambiak. Deh, jatuah kau. Jatuah dari kau. Ah, ilah, ilah, dia nak dapek ikan kau tu. Ni nak mati kau tu. Apo nak kau ambiak ular? Ular, lebih ubek, lebih kau. Yalah, kecek kau tadi caliak, caliak jalan je. Caliak dan tembok bak kau, ah. Mati kau, waden nak kanai, waden nak salah, nak. Tenang dan tu. Sakik pinggang den kau. Babayia kamari lu den ubiak an, caliak an lu. Beko sakik. Kaki den sakik lah kalau jatuah deh, pinggang. Duduak, duduak, duduak lah kamari, duduak lah kamari, paniang lah, caliak deh. Ah. Tu lah kau tu lah tatak kapalo urang tantu iyo. Kecek lah kau. Sakik sangaik, kaki pinggang den sakiknyo badan den nak. Dia nak patah, dia nak baa tu, dia bubuik lah gitu, ah. Patah apo, ari kau lah tu. Ado nan kabaliak lah, cana lah. Di ma bubuik, ado tampek bubuik. Ado tampek bubuik. Di ma bubuik? Cuma kasih si puyuang lanjin bubuik tu lai. Lanjin santiang bubuik kau dah, kau orang. Bagi lu nyo mah bubuik ni. Den cak, eh. Encak. Jadi sek-sek kau di anu tu. Eh, ah, kau kata bana, den. Mantu lah kau. Di sek-sek punyo kau lah kau. Nak gata bana kau. Pulang lai lu. Ini salok kau pulang kena, sila ojek lu, antin ojek. Ni indak sialah, ni sar yo ayam ni lagi makan lagi lah, pi mugari kau. Udah kau baliak lu, cakap kau lai. Sini nak menunggu asal. Lagi ado ojek lah kau. Elok kau pulang. Orang ketua kau lah, mudah sakit kau. Malah ojek dia pulang lai. Wai, pulang di rumah lai ni. Jauh kali ini ya. Lah mulai juga mangaji di surau. Ayo, tak ada.